Ebyabakuru b'emizigiti okutandikaho project zo kurwanisa obworo bigambirwe omu rukiiko oruri kugitaba imamu b'emizigiti orushitamire omu Nyakahama erukushangwa omu town council ya Kambuga omu district ya Kamwenge. Enteekateeka egyo takayikira kusuka eri mu kye bakweta unity. Kandi unity mu Qur'an ekozire ki erimu. Allah alikugira ati wa'atasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Patron kushaba kuko amadini agandi gakurobinga ijweriho amadini gakarobinga barobinga n'imotoka nangati kawunje rushoboka jibahira imotoka nagadabo kapeni hatfaza hihi no sanganya unkakawutesheka ndiyaruye ngo rukusinga rwa faza takarenza makerezi ya 5 kokanyonye n'emizigiti 10 mwana ngere nyingana na faza nedda aha koka faza oyina makerezi ya 5 bamuhadabo kapeni district kazi orikwebembera district ibiri Kamwenge na Kitagwenda bakuru b'emizigiti aba ahansi y'ekigombe kyabo ekya Kibale Imams Association obwene kigendererwa ekyo kukwatanisiza hamwe omu kutungura obusiramu n'entasya yabo omu maka. Babampire sente nkanye mpingire omwani niza kongeramo ebijimusa kugira ngo omwani gwange ngire ekijimusa omwitaka. Ekyakabiri tulenda kuzarura engugu ku ronda za tractor na za kipa tubase kwimusa entasa yitu twenzire twetungure konka gavumenti esemereye kuba nene tuhamo obuyambi akurugire ibintu bitukwenda twetunguremo nebyo buhingi na n'obutungi hato ubutungi mwamutatungire bintu bya bikukuza mangwe byo kurya tukahika kugira tusarure tugire kitwatungamo aho niho twetengera umukono gwa gavumenti. Ba imamu nibagira ngu obwahate hurureji neija kugumizamu okwetorora omu basiramu bona omu district age. Gashakwa Anthony Atwine.